Anin boot akontese durante serimónia komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 51 ne'ebé realiza iha foho Matebian. Hahú husi preparasaun to'o loron realiza serimónia komemorasaun ba dala 51 Loron FALINTIL, 20 de agostu 2026, iha área Surulai, suku Abu, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, mosu anin boot hodi perturba atividade komemorasaun. Anin ne'ebé boot hamosu rai-rahun sobu tenda, barraka sira no fatin ne'ebé mak komisaun organizadora prepara ba konvidadu sivíl no militár sira sai dezordenadu. Maske forsa maiór kuaze atu la fó fatin, maibé espíritu eroizmu, patriotizmu no nasionalizmu kontinua haforsa entidade sira ne'ebé marka prezensa iha selebrasaun loron istóriku nasionál ne'e, nune'e sira hotu hamriik metin no firme, hodi fó omenajen ba erói no mártir sira ne'ebé sakrifika an hodi luta ba Timor-Leste nia independénsia to'o serimónia ne'e remata. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, durante serimónia nia laran anin boot maka'as, tanba Estadu foin halo primeira peregrinasaun ba foho Matebian, hodi hanoin hikas erói no mártir sira ne'ebé mate iha foho Matebian ne'e nia laran. Maske natureza nia servisu iha anin boot, Xefe Estadu Maiór Jenerál sente orgullu, tanba serimónia komemorasaun ne'e la'o ho di'ak to'o remata. Ha'u di'ak karena medida em que ita bele diskursu hotu, parada hotu, mas fatin sira-ne'e ora, ventania halo, anin halo, sobu desde uluk sira mai tau sobu, sobu to'o agora. Ohin serimónia hotu tiha, mas ne'e naturál, natureza ne'e sempre hanesan ne'e. Entaun apalagi ita halo be serimónia ida ba mate barak rihun ba rihun, husi Indonézia, husi be timoroan FALINTIL, husi be populasaun sivíl ne'ebé mate barak sira-ne'e hotu ne'e, ninia klamar hotu haklalak hanesan ne'e, ne'e tanis ne'e, ne'ebé ita haree, mas ne'e ita hein katak ne'e sai fila be, sai hanesan be matak malirin mai ita. Abitante suku Abu, João Bukatuir hateten, anin boot ne'e akontese hatudu sinál ba públiku katak natureza ne'ebé uluk FALINTIL sira lori sai to'o ohin loron seidauk fó fila hodi hatuur iha nia fatin. Ha'u agradese ba iha serimónia FALINTIL ba dala 51 ne'e, ha'u agradese mak atu realiza iha fatin Abu, ha'u agradese. Abu oan ida, ha'u agradese. Maibé iha nafatin triste. Triste, natureza ne'ebé maka 1966, wainhira lori sai husi segunda kompañia organiza, ou primeira kompañia no terseira kompañia organiza, lori sai natureza sira-ne'e, i até à data seidauk tau fali nia fatin. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba governu, relevante, tau matan ba, jeralmente, natureza sira-ne'e tau fali nia fatin. Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau, Cornélio Gama L7 hateten, sinál ne'ebé hatudu iha loron komemorasaun FALINTIL nian ne'e, fó hanoin ba entidade sira hotu, atu hanoin ba futuru katak, wainhira atu selebra loron FALINTIL nian iha fatin istóriku sira, presiza tau atensaun másimu ba natureza. Kona-ba hanesan okorsieik horibainrua ita mai tanba sá maka anin ne'e boot, ita tun la hakmatek. Erru ruma ka, naksala ruma ka, ita-nia biar sira mak la fiar ka, ita solusi sira mak la fiar ka, ou ita mak la fiar, buat ne'e boot hanesan ganggu hela ita-nia agenda para atu hanoin ikas fali atu bele tau fali iha fatin atu labele buat mosu, tanba ita entrega podér ita-nia oan, foin-sa'e ne'e, para sira ikus mai sira-nia isin-di'ak, labele hetan azar no susar. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak, depois parada retira husi kampu serimónia nian, anin boot antes ne'e ho intensidade forte ne'e, derrepente la'o baibain de'it. Aleinde ne'e, maske fatin palku no tenda sira ne'ebé komisaun prepara ba bainaka VIP sira la konsege utiliza ba hodi tuur, maibé la hamosu dezastre, hanesan vítima kanek no asidente ruma durante preparasaun to'o serimónia remata. Feliciano Venâncio Belo, GMN.